Mwadzuka bwanji anthu nonse pa group la Muvi wa Chilungamo? Ngati mwadzuka bwino, ayi, ifenso tadzuka bwino. Maulemu apite kwa akuluakulu aku Muvi wa Chilungamo. Lero ine apa sikuti nkhani yake ndibweresa yoti chani, koma nkhani yanga ndikufuna ndilankhulane ndi Haswell Bello amene amatchedwa kuti mnyamata wa Bakili Muluzi TV. Ndakumvesera ukulankhula zokhuzana za Atupele Muluzi komanso Abakili Muluzi. Sindikuziwa usavage wa mtundu wanji wopanda nawo manyazi, munthu opanda manyazi ngati iweyo. Usavage osa, usavage wa mtundu wanji omwe iwe udakugwera omalimbana ndi Atupele Muluzi? Usavage wa mtundu wanji? Nde ukamanena zokuti ine history, oh, ine history, oh, history the best teacher, usavage umakhala wa mtundu wanji? Ndani amene amangokulembera iwe kumakupasa? Chifukwa zikuoneseratu kuti ndiwe munthu mmodzi wosazindikira kwambiri. Usavage natili ndi omenyera ufulu wa savage yo weniweni nde ndiweyo kwambiri. Why always you like to fighting with Atupele Muluzi, yet you know Atupele Muluzi is not president for Malawi? No, Atupele Muluzi, ndani anakuuza kuti Atupele Muluzi ndi president wa dziko la Malawi? Atupele Muluzi unamuonapo liti? Ndoti undiuze chaka chiti chomwe Atupele Muluzi adakhalapo mtsogoleri wa dziko la Malawi? Nde iwe umadana kwambiri tikamazuzula a Peter Mutharika, tikamalankhula a Peter Mutharika, yet you know kuti how many times a Peter Mutharika akhalapo president. Zimenezo umayiwala kapena zimenezo suma? Ngati iwe sumadziwa, umbuli waukulu, usavage waukulu wagona pati pamenepo? Usavage waukulu wagona pamenepopo. Ndi I want to tell you serious kuti stop to talking nonsense zokhuzana Abakili Muluzi, yet you know. If you don't know, from today uzindikire zokuti ti Abakili Muluzi adapuma ndale. Udawaona kuti akuyimirira pa msonkhano Abakili Muluzi? Nde wanena zoti, "Hey, Abakili Muluzi omwe kuti mwati amayendera ndudu." Yes, that's why Abakili Muluzi ananena zokuti ti, "No, I'm old man, I supposed to relax." Ndi chifukwa chake Abakili Muluzi anasiya ndale. Indeed, anakula. Koma awa mkulukuta moyo wa awa, munthu funa kundilankhulisa pambali. A Peter Mutharika anafunisisa kukhala pa upresident. Lero lino nda president, amati ali ndi kuthekera kusinthisa ziko. Tell me, ndi chani since mmene adalowa pa upresident? Now tikumaliza chaka, tamaliza chaka, chifukwa ndoti September ndipo pano. Apanga zinthu zingati zoyenera kusinthisa dziko la Malawi? Undiuze iweyo, chiyani, chiyani choposera ndiwoti kumatibera misonkho ya ifeyo, kumakupasa iweyo? Ndiwoti savage ngati iwe, chimunthu chokuti tichinakanika ndiwoti tili kumaphunziro, kumangokupasa iwe, chifukwa iwe unakati kuti unapita ku sukulu, bwezi ukuziwa zokuti no, sindingamalimbane ndi Atupele Muluzi ngati Atupele Muluzi analamulirapo pa president. Atupele Muluzi sanalamulirepo dziko. Sindingalimbane ndi Atupele Muluzi ngati kuti kapena mwina mwake Atupele Muluzi ndi president wa dziko la Malawi. Koma iweyo always ndiwoti umalimbana, ndiwo kuti chani, umalimbana kumalankhula ndi Atupele Muluzi, umalimbana nkhani zako kumabweresa za Atupele Muluzi, which means pamene podzimaoneseratu zokuti ti sudapite ku sukulu. Sukulu yakoyo palibe, 0 kwa 100. Sukulu yakoyo umangolipira mazira, umakaba mazira kwanuko kumapasa maphunzitsi, masukulu zakale kumapasa maphunzitsi, maphunzitsi kumangokupambanisa. You are savage. Kaya umalankhula English, English ndoti pakali pano pa munthu amalankhula English okuti sadapite mkalasi. Iwe sukulu sudapite. Ndiwe munthu mmodzi osazindikira kwambiri. Fuka iwe, why always umabwera kumalimbana ndi aba ndi aujeni ndi Abakili Muluzi, Abakili Muluzi, yet chonsecho Abakili Muluzi anasiya ndale? Umabwera kumalimbana ndi kuti ndi ndani, ndi auje awa, ndi Atupele Muluzi, Atupele Muluzi kuziwa kuti sanakhalepo pa president. Tizinena kuti who are you? Tizinena kuti ndiwe mnyamata wozindikira? No man. Lero lino ndokuti anakutikitirani kuti mulankhula, akuchita kutobwanya batani. Ha, ndoti lero lankhula zimenezi, lero lankhula zimenezi. Mtundu wako ndoti omwe mumkapanga nawo, ndoti mumalankhula nawo uli kuti? Kungokulankhulani kokha kuti amene azitulusa ma VN ozo, amene azilankhula ndikuti zopanda pake, tizimmanga. Azabale anu akulankhula, olo iwe ukulankhula-lankhula, kulankhula konse kumesa chifukwa choti akuphulesa batani, akulamulira. Nthawi ya Abakiri zimenezi zidalipo? Nthawi ya Abakiri zidalipo zimenezi? Nthawi ya UDF zidalipo zimenezi? Sono zonsezo chifukwa cha umbuli wako, ndi chifukwa chake sumafuna kuyang'ana zambuyo, kuganizira zambuyo. Tikuziwa kuti chimutu chakocho basi, ubongo umakhala ndoti ngati kuti wakhucha. Ukangoti wayang'ana chipa chipumipa, umangoyang'ana zakusogoloko, zambuyo ulibe nazo ntchito. Posiriza, ndikufuna kukuuza, ndisirizise kuti ngati ukudana, aliyense amene akudana kuti, "Hey, mumanyoza, hey, mumanyoza Apita Muthalika, mumanyoza Apita Muthalika," tikukuuzani zoti mwauza Apita Muthalika wapange resign, chifukwa tizalankhula za Apita Muthalika, chifukwa Apita Muthalika ndi amene akutidyera misonkho ya ife, full stop. Ngati mukufuna zimene zokuti Apita Muthalika alandire ulemu, mwauza Apita Muthalika apange resign. Zikomo kwambiri. From Muvi wa Chilungamo, Mr Chase.